La Oficina Nacional de Meteorología reporta que un sistema de alta presión domina el clima en el país, manteniendo bajas las lluvias. Se esperan lluvias débiles en algunas áreas esta tarde, principalmente en la Altagracia, El Ceibo, San Pedro de Macorís, Monte Plata, Sánchez Ramírez y Monseñor Noguel. Las temperaturas estarán ligeramente cálidas durante el día, especialmente en provincias cercanas al litoral caribeño. Se emiten recomendaciones para embarcaciones debido a viento y oleaje anormal. Pronósticos locales indican nubes dispersas a medio nublado y escasas lluvias en diferentes áreas. Obtén más detalles siguiendo el enlace en mi perfil para recibir noticias y compartir este video. reyduran.com